Bia kɛ mal kä Nuɔr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee ra ner malä kɛ nhiam. Kɛn kɔn wä rɛy ruacdan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr ban liŋ. Riey dan ɛ ci yak rɛy wec kä Jɔŋley cɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k cikɛ li̱w thi̱n, ɛ lɛr mɔ ka̱n lat kuay la pay lat. Kɛn kɔn wä rɛy dee mi ji̱ ram mi jadid kä Nuɔr Online TV dee subscribe kɛ dee jɛ nyuak bä kɛ nath in kɔ̱kiɛn. La mi ci subscribe gua loŋ ko bi lɛr in kɔn in ba no̱o̱ŋ kɛ bi kɛn kulɛ mal a cup kä ji̱ gua̱th dan pay kɛ bi rɛc. Go̱r jɛn ɣöö dee jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn kä dee subscribe kä dee share a kueŋ piny bä kɛ kɔr mi ci jɛ thuk. Mi wä kɔr i̱ ruacdan ban liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn ɛmɛ ɛ jɛn rɛy nhial i̱ dan i̱ ci yak, you know. Rɛy nhial ɛmɛ ci rɛy nhial i̱ yak pan, ci duŋ World Food Program i̱ yak pan duŋ nɔ nɛmɛ rɛy nhial i̱ nhiam i̱ kɔn yak pan kä jɛ. Mëë ci waŋ rɛy nhial i̱ yak pan kɛn kɔn waŋ duŋ nɔ cɛ nyuur ɛ gɔaa. Ti video dɛ ti thi̱n dee jɛ nyuak bä kɛ yɛ kɛl kɛ jɛn, kä live video dɔ̱diɛn. Banɛ ruac kɛ jɛn kui̱n ɛmɛ kä mi naan cɔl ɛ lar i̱ wecin wi̱ni lɛr mɛ lɛr mi jadid mi pay no̱o̱ŋ mi go̱r ɔ dɔ̱ŋ dee raan dee jɛ liŋ. Ɛnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti la civilian ni cikɛ li̱w. Nɛy da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱ kɛ civilian ni gua̱thdan in ci cargo cɛ yak thi̱n kiɛ gua̱thdan in yak rɛy thi̱n, ci nɛy diɔ̱k cikɛ li̱w. La nɛy diɔ̱k tin li̱w, cikɛ nɛy ti te rɛy dɛ ɛn cargo mɔ kiɛ plan mɔ la rɛy nhial mɔ cikɛ nɛy ti rɛy dɛ kɛ nɛy tin kɔn tin ci rɛy nhial cɛ wä pɛn dhɔriɛn. Ca lat ɛn ɣöö ci nɛy da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱ cikɛ li̱w ŋot ɛ banɛ wee wä nhiam. Ca lat gua̱a̱th ɛmɛ nɛnɛ rɛy nhial in da̱a̱n cu pɛn rɛy wec kä Peri cargo nɛy da̱ŋ diɔ̱k cukɛ li̱w. Kä nɛy da̱ŋ ŋuan kɔ̱kiɛn cu mɛn nɛy tin lɛ rɛy ria̱a̱y ɛmɔ cua lat ɛn ɣöö cukɛ tekɛ juey mi di̱i̱t, kiɛ cu pa̱nykiɛn cukɛ bɛc. Ɛnɔ. Ɛn rɛy nhial ɛmɛ wa jɛn rɛydɛ teni kuak tin kɔn tin la kuak ti la wi̱i̱ a luak ɛna ɛ kɛn ti rɛydɛ mɔnɛ. Ɛnɔ. Ɛ lo la kuak tɔ la ka ka̱n kɛ ba kɛ naŋ wi̱i̱n tin kɔ̱kiɛn kɛ Peri airstrip rɛy wec kä Jɔŋley gua̱thdan ɛn ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk thi̱n. Ɛ jɛn gua̱thdan la kuak ku la naŋ kɛ jɛ ba na ku lɔ luäk ɛn thɔŋ mi kä rɛy nhial mi la wi̱i̱ kä wi̱i̱ ti ŋuan bä. Ci wec kɛl kä ruaadɛ la wi̱i̱ thi̱n la cupä kä wi̱i̱ ti ŋuan. Ko bi luäk ɛmɔ bɛ cop. Nɛmɛ ca lat nɛy ti kɔn ti la ji̱ UN la muktab ji̱ UN ɛn ɣöö riɛkdan ci tuɔɔk, cɛ tuɔɔk kä ci nɛy da̱ŋ diɔ̱k ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn kä nɛy ti kɔn ti la ji̱ wec gua̱a̱thdan ɛn ci rɛy mɔ cɛ yak thi̱n. Ɛ rɛy nhial in la lɛt kɛ ji̱ thuɔɔk ala nɛy tin kɔn ti la kuak ɛ naŋ, you know. Ala ji̱ World Food Program ca lat ɣöö kɛ nɛy tin kɔn tin thop kɛn ɛmɛ ala WFP. Ko bikɛ naath bikɛn kɛ luäk, ko ba kuak ku la naŋ ka cikɛ jɛ rɛy nhial ci yak ɛnɛ. You know, rɛy nhial yak, ti kuak rɛydɛ kä kuak tɔ̱tɔ̱ kɛ kuak tin kɔn ti la nyiŋ ji̱ humanitarian kɔn kuan a lɔ luäk kɛ kɛ. Kɛn thop ɛmɔ, you know. Ɛn World Food Program rɛy nhial yɛn la mɛn ci kɛn kulɛ rialikä la cargo mɔ wa jɛn la wi̱i̱ kä wi̱i̱ ti ŋuan. Bɛ wä Bor, bɛ wä ni Akobo County, ko bɛ naath bɛ kɔ luäk ɛn wi̱ni. You know, ca nɔmɔ ca jɛ kuɛn ɛn ɣöö thop kɛnɛ ko ba naath ba ka luäk kɛ jɛ. Ɛn muktab ɛmɔ cɛ jɛ lar rɛy ruacdɛ ɛn ɣöö rɛy nhial ɛmɔ cɛ rɔ yor rɛy dueli tin thia̱k kɛ naath. La gua̱thdan ɛn ci rɛy nhial cɛ yak thi̱n, jɛn gua̱thdan ɛn te naath tekɛ thi̱n. You know, gua̱th ɛmɔ cu nɛy tɔ̱tɔ̱ cuɛ kɛ cu näk nɛy da̱ŋ diɔ̱k thɔnɛ. Ji̱ rɛy nhial da̱ŋ rɛw ti te rɛy ria̱a̱y ɛmɔ, täämɛ tekɛ rɛy riɛk kä mi gɔaa, kɛ kɔr kä mi ca kɛ jak kä gɔw kä clinic mi te rɛy wec, wa nɛy da̱ŋ rɛw tin tekɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ wa ca kɛ naŋ dol wal bä wa ci pa̱nykiɛn cɛ pɛr kiɛ nɛy ti kɔn tin gua̱thdan pɛn duɔth thi̱n. Kɔn naath, nɛy ti rɛy ria̱a̱y kɛ nɛy ti kɔn jiäk piny, tekɛn lɛk nɛy ti jiäk piny ci nɛy diɔ̱k cikɛ li̱w kɔ ci rɛy nhial cɛ pɛn kä kɛ. Nɛy ti kɔn ti rɛy ria̱a̱y ca lat ɣöö nɛy ŋuan tekɛ kɛ riɛk kɛ pɛndɛ kä ti nɛy rɛw kɛn ci kulɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ. Gua̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö ɛn pɛn ɛmɔ cuɛ mac nööŋ mi cu rɛth rɛy dueli tin thia̱k. Wa jɛn gua̱thdan kun a lɔ waŋ thi̱n kä cu nɛy ti ŋuan cu tekɛ buɔt. Nɛy da̱ŋ rɛw kɔ̱kiɛn cak muc kɛ buɔt ɛn gua̱th ɛmɔ kä ji̱ piny, you know. Ca lat ɣöö ɛn World Food Program ci lɔcdɛ cɛ jiath ɛlɔ̱ŋ kɛ mi naan cɔɔdɛ la̱a̱t, you know. Kɛ kui̱n ɛn nɛy da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn tin ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn kä nɛy ti kɔn la ji̱ wec, kä wa jɛn mac ɛmɔ, mac ɛ da̱a̱n ci duap jɛn wä naan näk kɔn, gua̱thdan ɛn ci rɛy cɛ yak thi̱n. Ji̱ UN Food Agency ci kɛn nyɔk ɛ lat inɛ rɛy nhial cuɛ pi̱w sanitation kɛnɛ hygiene naŋ kɛ rɔɔdɛ kɛɛl. Cu mɛni blanket ni ala tin kɔn tin patani tin kɔn a lɔ luäk kɛ thabuny, you know, nyiŋ tɔ̱ɔ̱c kä ti ŋuan kɛnɛ jɛrkani tin la yuɔr kɛ piny, la nyiŋ dheni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ wa tɔrɔ kɔn diaal cikɛ waŋ rɛy riay ɛmɔ ci ji̱ UN ci kɛnɛ lat la tin kɔn dee luäk dee kulo thop kɛ jɛ. Kɔn ɛmɛn ɛ report mi kualɛ thop ni jɛ kɛ ta̱a̱ dan ɛn dɔ̱ŋ ba ŋa̱c jɛ ɛn ɣöö riɛk dan ci tuɔɔk cɛ ti ŋuan cɛ kɛ yar. Ɛnɔ cɛ ti ŋuan lo̱ŋ ti dɔ̱ŋ dee wec dee luäk kɛ kɛ kiɛn ti kɔn in cuc. Ko in gua̱a̱th mi nyɔc tëë thi̱n kuan a lɛ luäk kɛ jɛn ta̱a̱m mɛni. Luäk kɛ na ko dee na dee tekɛ mi̱eth kiɛ guäth in kɔn tin la nyɔc ka jɛ kiɛ guäth cuɔc in cuc na kɛ jɛ. Rɛy wec in wi̱ni ɛnɔ la ja go̱r kɛn wä ba na ba kä luäk. Ɛnɔ nɛmɛ ɛ kɛl. Kɛ mɛ dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ riey nhial ɛ ci yak rɛy wec kä Jonglei State, kä Upper Nile la Malakal. Ɛ riey nhial ɛ pay kɔn liŋ yɛk ɛ kä Peri kä Uror County, nɔ kä Jonglei State jɛn gua̱a̱th dan ɛn yɛk riey nhial mɔ thi̱n. Ɛ riey nhial dɔ̱diɛn ɛmɛ yɛk ɛ pan kä Malakal, kɛ jiɛn ɛ kä wec ɛ cɔal kɛ Maban County, you know. Ɛn riey nhial ɛmɔ mi ci yak pan, jɛn thil ram ci tekɛ riɛk thi̱n kɛ lat dan ca lat kɛ jɛ. Ca lat ɣöö kɛ jiɛɛndɛ min ko̱r lɛ jiɛc ɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Maban ɛ wa cu cok ɛ cukɛ pɛn. Rɛy dee riey nhial ɛmɔ ti nɛy ti 35 tekɛ thi̱n. Nɔ. Video rɛ jathin mɛ dɔ̱ŋ dee yɛn guic yɔ dee gua dee bɛ share kä jɛn channel mɛ, bɛ la rɛc. Cu nɛy tɔ̱tɔ̱ ni 35 tekɛ rɛy dee gua̱th dan ci cok ɛ cikɛ pɛn thi̱n. Bendɛ cuɛ bi nyuur rɛy wec kä Malakal Airport, you know. Ɛn gua̱th mɔ cuɛ thɔrbiɛl ŋuan cukɛ wä gua̱th ɛn dan ɛn ci rɛy nhial cɛ yak thi̱n kɛ ba wä guic ɛn ni kɛ nhial ŋuac ɛn wä dɔ̱ŋ rɛy nhial ɛn wä dɔ̱ŋ bɛ yak kiɛ bɛ na bɛ kɛ näk. Duŋni wä ci nɛy ti kɔn ti la gɛr kiɛ pilot ni ci kɛ rɛy nhial mɔ ci kɛn jakä ja nyuur ɛ gua thilɛ riɛk mi ci tuɔɔk kä jɛ. Cɛ nyuur ni kurä, ci lɔc nɛn diaal cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti ŋuan wiɛɛkä gua̱th dan ɛn nyuur rɛy nhial mɔ thi̱n, kɛ guic kɛ jɛn wä ci kɛn bi tëk. Rɛy nhial rɛy ti thilɛ mi ci jiɛk thi̱n duŋni wä kɛ cok kɛ cɛ pɛn ɔni. Ɛnɔ. Rɛy nhial mɔ jiɛn jɛn rɛy wec kä Maban. Tëëk rɛy nhial ti ŋuan ti na näk ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ kɛn kɔr run ti̱ti̱. Rɛy nhial ti ŋuan lɔ̱ŋ ti ci nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w thi̱n, kɛ ta̱a̱ dan ɛn rɛy nhial tin kɔn tin ca kok ji̱ South Sudan kɛ rɛy nhiali ti cikɛ jɛny. Ɛnɔ, wa tha̱a̱ŋdiɛn wa kɛ ti la̱t kɛ ni kɛ ruɔ̱n 1960 kiɛ 1960 kɛ rɛy nhial tɔ̱tɔ̱ni. Lɔ cikɛ rɛy nhial ti ji̱ di̱i̱ni kiɛ ti pay la̱t duŋni wä kɛ rɛy nhial ti ji̱ jɛny. Ɛnɔ, kɛ rɛy nhial kɔn pɛrɛ wi̱i̱ kä South Sudan kɛ cargo ni. Ɛnɔ, ti kɛ rik tin kɔn ti la̱t kɛ rɛy nhial lɔ go̱o̱r jɛ nɔn South Sudan dee kɛ rɛy nhial gɔw dee kɛn kɛ rialikä. Ko bin rɛy nhial bɛ wi̱i̱ a pɛn nhial kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ cɛ gɔaa. Ɛn nɛmɛ jɛ naan cɔɔd la̱t kɛ jɛ ruɔ̱n nɛmɛ ruɔ̱n 2024 ci rɛy nhial da̱ŋ rɛw ɛn tämɛ. Cikɛ pɛn, duŋdɛ ɣöö rɛydiɛn thil ram mi ci li̱w thi̱n nɛy tin kɔn ci riɛk jek kɛ nɛy tëë pan kä jɛ. Gua̱thɛ ci rɛy nhial cɛ pɛn kä cuɛ kɛ pɛn kä cu duel tin kɔn tin cɛ pɛn kudiɛn, cuk yo̱o̱ duap ko rɛy nhial puɔ̱nydɛ tëë kɛ jath, mɛn dan kucɛ la dɔp. Nɛmɛ ɛ jɛ riɛk dan ci tuɔɔk ɛn wi̱ni, kɛ ta̱a̱ dan ɛn ci rik kɛ tɔ̱ cikɛ pɛn kä jɛ kiɛ cikɛ tuɔɔk kä jɛ. Ri jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn, ko bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn ɛ cup. Kɛn guäth kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ tëë ci tuɔɔk kɛ jɛn 2021 kiɛ ruɔ̱n 2021. Ɛnɔ gua̱th ci nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w thi̱n, ɛnɔ. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ ti ci rɔ in la̱t kɛ kɔr gua̱th in pay wä, ci kɔn bi ruac thi̱n, mɛn go̱o̱r kɔn liŋ kɔn mëë ci rɔ la̱t pan, kɛ ta̱a̱ dan in dee kɔn liŋ jɛn ɣöö rɛy nhial kɔn tin wä rɛy wec kä, tin te rɛy wec kä South Sudan, tha̱a̱ŋdiɛn kɛ ti ci jɛɛny, ti ci jiääk ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö näk kɛ na. La duɔ̱ɔ̱rɛ pɛn, bɛ pɛn mi cɛ pɛn cɛ thuɔ̱k in gua̱a̱th mɔ bi naath bikɛ li̱w. You know. Kä jɛn ɔ ca kɔk ɛ yio̱w ti ŋuan ram dan kɔkɛ, bɛ yiey nath bä bɛ kɛ lɛ bath in gua̱a̱th mɔ, nɛmɛ ɛ kɛl mi bɛc bɛc ɛn täämɛ rɛy wec kä South Sudan. Li̱w na kɛ rɛy nhial in kɔn in gɛ̈rkɛ, kɛ li̱w na bä rɛy wec, kɛ ta̱a̱ ciɛŋ min jiäk ɛn dan ti nak jɛ rɛy wec kä South Sudan, kɛn diaal ti kɛn diaal go̱o̱r kɛn ɣöö ba kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. La wec mi tëëkɛ mal, la tin kɔn tin yar kɛ na la ka riɛl kɛ kal. Ce̱tkɛ ɣän täämɛ mi wec tëëkɛ mal dee rɛy nhial ti gɔw dee kɛ kɔk, kɛ ɣän South Sudan tëëkɛ kuak tin kɔn tin kuak ŋuak kɛ jɛ. Liɛth a thi̱n kɛn agriculture, mɛ ti ŋuan kɔ̱kiɛn te dee na dee kɛ luäk kɛ rɛy wec kä South Sudan ɛn wi̱ni. Nɛmɛ jɛn dan diɛ liŋ kɛ kui̱ riɛn nhial da̱ŋ rɛw tin kɔn tin ci pɛn. Riɛk dan ci tuɔɔk ɛ jɛn ɣöö ci nɛy da̱ŋ diɔ̱k cikɛ li̱w kɛ riɛn nhial i̱ pan kä jɛ kä ji̱ wec. Nɛmɛ ni ka̱n a lat. Nɛmɛ tämɛ kuɔl ɛ ji̱ UN kucɛ lɛ report ɔ kɛ ta̱a̱ dan ci riɛk mɔ cɔ lat kɛ jɛ rɛy wec ɛn wi̱ni. Riɛn nhial ci waŋɛ kä Peri kɛ Uror County. Jɛn dan ɛn ci nɛy da̱ŋ diɔ̱k cɛ kɛ näk cikɛ ni tin kɔn tin te rɛy riɛn nhial duni kɛ ni tin kɔn tin la ji̱ wec ala civilian tin kɔn tin ji̱ rɛy wec tin ci riɛn nhial cɛ wä pɛn dhorikiɛn rɛy wec kä South Sudan. Jɛ lɛ dan dee kɔn liŋ nɛmɛ nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn ɛn banɛ ji̱ kɛ lɛ rɔ̱diɛn bia tekɛ mal, bye bye.